Igwa po kami ning sarong particular na katuyuhan kung natata naisipan mi na maggibugirari kay ning concert na ni. And inot po, gusto ko pong klaro na bako ining araw kay itong concert last year, ay katong last 2018 na the entire evening is for a concert and yung mga padi, may grupo, may mga nagsarayaw, kaya ba nangani po ang mga madre Apo. digdi sa atong diocese. Pero ini po, like you mentioned na Tabi Henry, Opo. may dinner ini. So it's a sit-down dinner, as in an special na maging chef. Tadigdi si Chef Jesse, na saro pong pamusong chef sa Manila. In fact, saro po sa mga special occasions na siya mismo ang nagsirbe. And itong Pope Francis na nagtalikod, of happy memory, kan pagdigdi niya po kay itong 2015, siya po ang nag-serve duman sa Apostolic Nunciature sa pagdalo kay ni. As in, siyempre po, nagkapiran naman akong basis pa kumandakulon siyempre special na restaurant nga ni. Pero nagkaigwa naman ng question, as in midbid ko siya, marahayon po siya. Opo. Maugmaon. And there was a time, I think I would have to acknowledge that si Ma'am Brenda, one time na mention sa kuya, ano nang yung inimbitaran tayo ni si Chef Jesse na mag-dinner for a cause kita sa Legazpi for any particular reason. So, kunya po, ano ang particular reason na pwedeng pigdatawan taning attention ko niyan? Arag po kay ni saro po sa mga by the way, aram po siguro kandakol sa sato kung makuman gabo sa Indo na naghihimati, nagdadangog as nagdadalan. Nasa maabot na taon, 2026, igwa kita ning espesyalo na okasyon sa diocese. 75 anyos na po kita. We will celebrate our Diamond Jubilee as a local church. Siyempre po, special man po ining kuya nini, as in, ipinag-ugman niya to sa kagurang na nag-abot sa araw kay ning edad sa atong simbahan, nagtatalubo, dakulo ng mga balao kasi grasya ni tinaukan mahal na Dios. Kaya nga ni po ang pinakatema kay ning Diamond Jubilee ini. Nadawog na siguro po nito ang awit, may igwa kita kay niyong theme song. Biniyayaan, inaantabayan, sinusugo. Biniyayaan po kita ning kadakol, itong mga misyonero, mga obispo, mga padi, mga laiko, religyoso sin religyosa na naging instrumento na magtalubo kita bilang sarong lokal na simbahan 75 years na. Ngunyan, saro po sa mga dakulang challenge, bakulang po sa satong diocese, kundi sa entirong kinaban, sa universal na simbahan. Iyo po ang pagpadagos nin mga workers in the vineyard of the Lord. And especially po ang mga religious workers, ang mga kapadian ta na aramtaman sana po, sigun sa itinutukdo kaninang simbahan, sindalang ang may pribileyo na magselebrar kan misa, asin magdangog kan konfesyon. Ang padi lang po anigo kaya na pribileyo. Asin kung daay na mapong padi, daay na kimamisa. Opo. Iyo po. Kaya ngunyan, gusto mi po natawan ning attention ini na medyo siguro po nadangog nindo, naobserbaran nindo, nagdidikit ang mga seminarista ta. Bako na itong araw kitong dati na may 5, 7, 10 padi inuordinan. Kunyan, saro, 2, isan kunyan. Nil po, lately, may tulo kitang pading inordinan. So, di ba po kung umabot ang panahon, kung pasiparaon tayo ini, magparaditan mga padi ita, umabot ang panahon na dahil nakipading mamisa, i-import na kita kipadi sa ibang nasyon. Kung igwa pa po, nakita nga ningon niya na nagpapadara sa ibang nasyon. So anyway, iyo po ini ang rason kung nata iti innings concert and dinner for a cause gigibun mi. Na ang proceeds kay ni mapasiring sa Satuya pong seminary formation programs. May tulo po kitang seminaryo and minor seminary sa Tabaco, St. Gregory the Great Minor Seminary, Yaon Digdian College Seminary and Mater Salutis. As in, po kita ng formation house sa Naga and harong kan marhay na pastor. So, ini pong tulong seminaryo ini, siyempre, po ini ng mga ginagagastuhan, overhead expenses ta, formation ko yan, needs kan sa itong mga seminarista. Gusto ta po na suportaran ining mga institusyon ini. As in man, ini pa po sarong rason kay ining concert and dinner for a cause. Ito po mga seminarista na nag-aadal, ani ba sa inda, bako man financially stable ang mga magurang, ang mga pamilya. So nangangaipusin ning tabang.
Kaya po kung magkakaiguan ng kapasidad ang diocese na halimbawa bawasan baga ngayon presenting board and lodging fee, ang mga tuition fee, and sa pang mga miscellaneous fees, digdi sa mga seminaryo ini, siguro maiingganyo ang dakol pang mga magurang na magpadaraki mga aki ninda sa seminaryo. Urog na itong may interest. Bakuman po itong basta mapadara na lang, aram tama po, bako ining regular ordinaryong institusyon, nagtataonin buhay paglao, masin kusog sa satuya. Kaya kaipuhan pong suportaran niya to an satuyang mga seminaryo. Ang mga pangangaipo ninda, siring naman ang mga seminarista, natibad ko niguan ng mga pangangaipo dahil gikan sila sa mga pamilyang bakuman talaga po may kaya. Ini po ang magiging dadalaganan kay ini yung concert na ini, ang proceeds kay ining concert na ini. 5,000 po ang kantidad kan kada ticket. Pero siyempre, kung ang iba sa Indo, sa dayoton man ngayon, Bishop, tibad ko madagdagan, may salamat sa Diyos po. Kung ano po, magraninan lang po kamo sa mga parokya, sinigaw po kami ng mga special kuyan team na pwede pong magrani sa Indo, tanganing hagadon man ang sa Indong special na tabang, more than just buying the ticket. But above all, siyempre po, ang hagad kong pamibi, hali sa Indo. Tanganing ini sa itong pagtiripon ini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po.